что шумы есть. По крайней мере, здесь хоть посветлее. Thank you.